На ковре в упорной борьбе победу одержал Филипп Замагин, Иркутская область, и вышел в финал. В упорной борьбе